Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak khe sejna chakhwi chana hwnwi. Phaidi hinkhe norok ani video paiya sak norok nai tongdi khe norok chikon chikon ang kok sama rokno norok buji manano. Bahai khe chakhwi songkha phena rok kwsariya, kutuk sawi kwsariya, aborokno bebakno norokno sanai tei phubu phunuknai. Ani video no norok paiya sak nai tongdi. Nahadi ang oro sejna nakha, sejna kwlwini radrok ta, hwnkhe omo buphangni khakmani kwrang drop khakyawi tonkha, hwnkhe obo teibo kotor kotor wngnai. Hwnkhe obo bai dal bai simi no rwui chakhwi chanai, hwnkhe tabuk sejna no rai nabaigranai, drwk drwk khaino kunu khukyawi no rabaigranai. Nahadi kunu phano khukya haino drwk drwk khe raui nakha sejna no, iko nahadi bukur gwnang no, hwnkhe aswk kwra phano aswk bwchwlwi pothor pothor wngwi rakya khubla, hwnkhe obono kaham khe suwi side o tonwi tonai. Nahadi sejna omo khakyawi tonkha, hwnkhe kotor kotor wng ta, aphuru bo chakhwi chakhwi thogo, hwnkhe tabuk bo chakhwi chakhwi thogo. Hwnkhe sejna no sui tonma yagulo hwnkhe dal no bo sunai, dal no suwi direct no muitwgo dai ri sinai. Nahadi dal no suwi jotono muitwgo dai rikha kaham khaino, hwnkhe tabuk o jorao baking soda rwnai. Chamuch chikon bai ek chamuch rwkha, muini onusare norok soda rok rwdi. Hwnkhe rwkha tabuk, am pore khe som rwnai, som bo ek chamuch rwi rwkha. Som rwmani yagulo ang tabuk berma moso rwnai. Berma moso, berma sui kaham khe rwkha tei moso phekogwi rwkha. Tam bagwi tabuk berma moso rwna nang hwnkha hwnkhe obo dal phano chakhwi soda gwnang kutuk saphano kwsarya, kutukya, kutugwi phai phano kwsarya ta. Berma moso ek logi rwkha hwnkhe kwsarya. Hwnkhe norok twi swkang kutukrwi nakha hwnkhe taisa dal to haino kutuknai. Hwnkhe tai soda gwnang khe teibo tai norok mar glak kwsarwi waisano jotono thangbainai, thapani horok phano se thwinai abo hai ta. Hwnkhe bwtwi ojon khai rwi rwi boksai rwkha hwnkhe nahadi, soda ni reaction nahadi phena se kasai hainani suru wngkha. Hwnkhe yango ang sejna no bo sui ready khe tonikha. Ayango mui kutugwi phaikha hwnkhe rwnani hwnwi. Nahadi kutukma balukha norok nugwi tongkhana balloon hai, phai phano phatiwi thango. Tam bagwi hwnkhe khe obo berma moso swkang bariya rwmani bagwi, hwnkhe chakhwio jodi no omo hai khe rwkha hwnkhe phena kwsarwi thangya ta. Hwnkhe o jaga to dal tongo tei soda tongo, ekdom phena kwsarwi thango, hor kom khai ton phano kwsaro. Norok songwi naidi obo hai khe norok sai manano. Khe nahadi omo hwnkhe eben babul wngwi hai phano phati phati thango ta kun phano, mane wngkuya, mane kwsarwi thangya ta. Hwnkhe omswk jorano nahadi norok nugwibo tongo hor, ang bwswk hor kwbang kutugwi tong. Khe dal rok kiyokna se naikha, moso rok muna naikha, hwnkhe kutuk dorop ba. Hwnkhe o jorao no ang tabuk sejna ri risinai, sejna bai baksa bo moso rok munwi o dal rok bebak no kiyok thangbainai ta, hwnkhe sejna ri risinai tabuk o jorao. Ang tei kunu riya, ekdom simple chakhwi, sejna chakhwi, dal bai simi no. Norok nangkha hwnkhe oro jesphano koi pholok ba jesphano dalogwi ri mano. Abo hai ta hwnkhe ang khe kunu phano rwliya, sudu sejna simi dal bai chakhwi chanani hwnkhe belai no o je dal bwtwi je ros wngo ta abo bwswk khe thok saimanya. Hwnkhe obono tabuk kutuk rwnai ang kisa kolwi rwkha. Nahadi sejna rwi bo kutugwi hai phano phena rok kasai hai phano mane sakao kwsarwi thangya, phati thango ta omo hai khe, hwnkhe norokno ang iko nahadi ani je phena kutukma swk jora twino kutuk kha, twk bagwi kwsarma rok norok nukya na, kwsar kha hwnkhe norok dak sijak kamo, hai diba hwnkhe nahadi obo hai khe no tabuk kisa kolwi ri rwnai. Nahadi mo hai wngkha, moso rok bo mane mun phano wngkuya khuta, mane sejna bai baksa no hai wngwi tongkha, hwnkhe moso rok tabuk taisa kutuk rwkha hwnkhe ekdom norom wngwi gelwi thangbainai moso rok no. Khe yang kutuk tong sini hwnkhe ang awan ready khainai, nahadi nokni mairum no gura khai sukjak no ang twi thanda bai galoknai, ang o chamuch bai 2 chamuch rwi nakha. Hwnkhe omono kaham khe galogwi ready khainai ta. Khe kaisa koimung norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha, hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi. Khe tai jodi no norok ani video nai tongkha, hwnkhe bo norok like rwna rok ta pokdi. Khe norok ano comment bo swidi, aswkno hambai, norokni hamjakmang belai no nango. Nahadi mo hai wngkha dal rok jotono gelwi thangbaikha, ekdom moso bukur rok gelemani sijagwi tongkha nahadi. O jorao ang tabuk O jorao ang tabuk sejna bo munwi hai khe ba bisi munlak hinkhe kepegwi thanai se, o jorao no tabuk awan rwi risinai. Ekdom step by step norok khel khai tongdi, ulo khe bisi sejna munwi thangkha hwnkhe gelai thangbainai se, aboni bagwi khe tabuk o jorao ang awan rwi rikha. Awan rwi bono tabuk kolwi rwi riphinai haino hai. Kolwi rwna khe sejna to norom ya diba, hwnkhe norok bisi songwi tongkha, hwnkhe sejna rok goli thangbainai se, chathokya wngnai se, aboni bagwi hinkhe ojon khaino norok naikolwi tongdi ta, hwnkhe tabuk awan rwi rwkha, awan rwi rwmani yagulo bono kutuk rwnai. Hadi kutuk rwui tonkha, kutuk rwui bwtwi gono wngwi hainani suru wngkha. Kutugwi tonikha ta. Hwnkhe nahardi kutumang kutumang norok nugwi tongkhana awan gono khe kutukmani, hwnkhe o jorao tai songliya, bono hor off khai ri risinai. Nahardi hor off khai ri rikha, ekdom awan gono wngsukha. O je o bwtwi bwswk kothok dal bai mairum gurani se hwnkhe tei sana kok kwrwi, ekdom kothok. Hwnkhe bazarni mairum buya, nokni mairum no se obo gura khaimani bai ekdom kothok. Khe norok o jorao hor off khaibai nong thani siping tongkha, hwnkhe norok kisa siping no yogwi rwdi, hwnkhe tai sana kok kwrwi bwswk khe kothok. Nahardi ekdom sejna ojon khaini mungkha norokno phunukha ang, obo hai wngkha ekdom kepegwi bo thangya, ekdom ojon khaino muphunkha. Khe o jorao ang tabuk kholobwi 15 minute rest tonwi tongnai, 15 minute ni yagulo norokno taisa haino hai phunuk pirino. Nahardi 15 minute ni yagulo ang khoksai nakha kaisa bati o ekdom sejna kahama kwkhwrang wngwi munjak. Hwnkhe o je o dal bwtwi rok bwswk kothok abo sana se kok kwrwi, hwnkhe siping gwnang hwnkhe teibo thogo, norok ani yago kwrwini bagwi ang siping rwliya. Norokni yago siping tongkhe norok siping rwi nadi. Kha khaio norok buji mankhana hwnwi. Tinini bagwi swk nang sing tong, taisa norok bai malainai next video o.